Gitu lo pade. Ah. Lu berani-berani lagi sedih, mari ketawain mana sih? Sini, Un. Berdiri. Berdiri. Justin, Britney pindah dulu sebentar ya. Ada urusan baru lagi. Oke, gua tiup ngoyor lu. Puh. Ngapain lu nitipin cucu aja di rumah Bang Karli? Tadinya Oma, Pomilah dengerin baik-baik. Saudara-saudara, apa kabar saudara-saudara? Bagaimana yang di ujung sana? Baik, yang di tengah sana, jangan pada berantem. Air, air, air. Gua aus. Teh, gua ada permainan. Tendang. Eh, itu kamarnya sama babe aye. Tutup. Jadi patung, jangan bergerak. Entar tuh pajangan pecah. Jadi patung, jangan bergerak, entar jatuh. Jangan main patungnya. Ah, nggak seru ah. Nggak seru tau. Eh, kalau lo berdua kagak diajak main patung-patungan, nih rumah bisa hancur. Cur. Sekarang kita ganti permainan. Lo berdua udah pernah ngeliat tuyul belum? Tuyul. Emang di sini ada tuyul? Iya, emang di sini ada tuyul. Ada. Kita kan udah ngeliat, Pak. Iya. Oh iya, udah lihat. Nining belum. Ya udah, kalau pada mau lihat nih ya, tuyulnya, kita mulai aja permainannya, Bri. Ya udah, sekarang duduk di meja makan semua. Yuk, aduh. Selamat datang, mau pesen apa? Emangnya kalau kesini tuh harus mesen ya? Hah? Iya dong, kalau ndak mesen, warung saya kan jadi sial. Jangan sembarangan ngomong. Justru kita kesini tuh mau ngasih keuntungan buat lo. Ini bisnis ya. Lo tuh sambil jual gado-gado, lo sambil jualin tiket nih. Selamatannya rumah barunya Mpok Mila. Ya, Undangan selamatan kok dijual, kayak tiket konser aja. emang ada konsernya, Mas. Betul. Peter Pan kolaborasi sama Tanjidor. Bener. Ada juga grup Kucing Garong. Seru kan? Nah, bahkan ada opretnya nanti, opret Putri Salju yang mainin Poati, yang jadi ibu tirinya Haji Bolot. Tapi nggak seru, makanya Iya. suruh pada datang deh nih ya. Nggak nyesel deh. Dari tiap pembelian nih tiket nih, lu dapat keuntungan 100 perak. Emang Iya, Pan. berapa harganya? 100.000. Coba lo hitung-hitung, berapa kalau sejuta penonton? Sini Mas, biar enak kita ngomongnya. Iya. Coba lo hitung, berapa? Ah, lu mah orang kampung nggak ngerti hitung-hitungan gede. 100 juta. Wah, bener-bener. Sini, tiketnya sama saya aja. Ntar saya jualin semuanya, pasti laku sama saya. Pasti, nanti Iya. gua kasih lagi ya. Iya, Iya, anterin yaudah. sini ya. Ya. Juga, kita Yuk. cabut. Iya. Dadah. Iya, Laku ya. iya, tenang aja. Satu tiket 100 perak. Kalau laku sejuta, 100 juta. Wah, gede juga ya untungnya. Sekarang taruh tangan di atas piring. Emang ada piring? Ada ya, cepetan deh. Usapin tangan lo 7 kali. What? Emang ada 7 kali? Ya, cepat. Ya, cepat. Tang, tang, mar, tang, tang. Si atang nentang lenong. Lakuan lo jangan songong. Sang, sang, depan sengong. Terus. Sekarang Terus diputer. Usapin tangan ke muka lo 7 kali. Cepat. Usapin tangan 7 kali. Cepat. Bagus. Oke, sekarang buka mata lo. Kayak orang kocan. Hitam tuh muka lu hitam semua. Lu juga kayak kocan lagi. Emang. Kamu tuyul lagi depan. Oma dikupiak tuh anak. Bentar ya, Oma mau nyusulin dulu. Jangan Oma, nanti dijadiin kocan nih kayak ayah. Ayo kita berdua aja ini. Katanya mau diliatin tuh ya, bakal dijadiin dak kocan. Mau Oma dijadiin dak kocan juga kayak Ya enggak dong. Lagian ngapain sih lu berdua main ke rumah sebelah? Oma kan udah bilang jangan bergaul sama anak kampung. Kelakuannya tuh pada norak-norak. Bau yang ajak kita ke sini, Oma. Iya, ke situ. Ada apa Oma? Lihat nih, lu lihat, lu lihat. Kenapa Oma? Bukannya pada cemong-cemong begitu loh Pade. Lu berani-berani Gak tau lagi ketawa. sedih, mari ketawain mana sih? Sini, Un. Berdiri. Berdiri. Justin, Britney pindah dulu sebentar ya. Ada urusan baru lagi. Oke, gua tiup ngoyor lu. Puh. Ngapain lu nitipin cucu aja di rumah Bang Karli? Tadinya ayah mau nitipin di masjidnya, tapi ntar ditaruh di nggak sadar apa gimana? Kagak usah ngaco lu. Lu liatin tuh bagaimana tuh akibatnya lu titipin. Ah, kayak gini ya, sebagai hukumannya, lu itemin muka lu pakai pantat dandang. Terus senang di atas atap sampai besok pagi. Gara-gara lo, Enya sama Babe kagak bisa nonton Peter Pan kolaborasi sama Tanjidor. Lah, Lolo Pati juga bikin Babe malu tau gak? Bikin Babe kecewa. Lo kecewain Babe nggak ketemu idola Babe. Empok Ati sama Bolot. Aduh. Keluarga kita kagak diundang sama keluarganya Pomila. Gara-gara kelakuan lo. Ini, malu maluin orang tua. Iya, maaf. Ya, Mak, lagian Pak, yang ngelakuin itu semua bukan ayah doang. Mimin juga ikutan. Tunggu ya, Bu, ya. Ah, iya. Kapan ya? Udah lupa. Udah sekarang lo gak usah banyak gaya. Berdiri di situ lo berdua. Berdiri. Berdiri, berdiri. Iya berdiri. Tunggu nih, Be, berdiri, Be. Iya berdiri. Serius. Serius Babe bilang udah gak usah bercanda cepet berdiri. Iya, Be. Tunggu dulu, Be. Ada yang kelupaan, Be. Ini kan juga. Ini. Ayo. Mimin, Iya. jangan ajak si Nining. Adek lo itu yang tak berdosa. Berdiri. Kagak tahu apa-apa, Tuh kan, adek lo tuh gak tahu apa-apaan. Sekarang lo berdua berdiri. Wah, itu sama Iya berdiri. Berdiri di situ. Yang benar. Yang benar Babe bilang. Nah sekarang lo pegang kedua kuping lo, lo pade. Pegang. Pegang. Lo julurin lidah lo. Julurin yang panjang. Angkat satu kaki. Nah sekarang lo tungguin tuh sampai tuyul muncul ya. Ini bisa julurin yang panjang di bawah ini. Hah, sejuta penonton bakalan datang ke rumah Pok Mila. Dan Pok Mila siap-siap nanti akan ada muka Pok Mila di semua majalah. Sekarang mending kita bagi-bagi aja deh makannya, Ga. Jangan sekarang dong Oma, Pok Mila juga sabar. Ntar dulu lagi juga acaranya kan masih 2 hari lagi. Tenang aja, lagi juga ayah kan harus bayar konsumsi, pengisi acara, artis-artis. Udah tenang aja. Gitu ya. Waduh, di duit banyak banget. Ya udah sekarang gini aja ya, Pok Mila sama Oma, mendingan cuci kaki, cuci tangan, cuci muka, tidur. Biar besok seger. Ntar pas wartawan dateng, cekrek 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 cekrek, muka lu berdua, muka lu di majalah juga kelihatannya enak. Iya. Tapi lama-lama lu juga jangan kelamaan di sini. Pulang dulu, get out lu. Biar kita cepet istirahat nih. Siap bos ya. Ayo pulang dulu ya. Yuk, ya yuk. Laris, Laris. Yang begini nih kerjasama enak. Iya, makasih ya, Ga ya. Iya ya. Yuk, hati-hati di jalan. Iya. Aduh, Mila, bentar lagi kita bakalan ngetop, Mila. Untung aja ada si Olga ya Oma ya. Bener. Tukang kredit yang bisa apa aja. Aduh, kita tinggal nunggu tenang aja nih. Ya, nonton beritanya sekarang cepetannya. Ada apaan Masa nggak penting, semua berita nggak penting kecuali kalau ada ini. Ini pentingnya, soalnya di situ ada berita tentang si Olga. Olga kenapa Olga? Nih, Nya, ternyata dia bukan cuma tukang kredit, tapi juga tukang tipu. Oh my God. Maksud lu? Tadi di berita dia lagi dicari-cari sama polisinya. Oh, karena udah banyaknya korbannya. Ya